Nanang, anang aruti sa ganataan Noche Buena madamdama? Awan nga rod, anak ko. Magasmet lang ti adda. Madimot na kapawit ni tatang mo. Amo ko nanang, inak magipaskwa. Agan-anad anak ko, ah. Siyempo ni Lamiis, Henry Gransa. Ito'y lugar tayo, anak mo saksak. Ano di maguya, ano di makan, adinteng, panawin, di Pascual. Anyang araw ng sakit, di apanawin, Pascual ket fiesta, e panada at tuyen. Hintay nga di papas, hintay nga ng namin, fiesta ket Pascual. Hintengin! Gagayem, intayo magipaskwa. Iyon natay ayandaan timinda. Daytoy balay tinadurong mi, balay damanang gaang bumi. Daytoy ngatan kay pamulyan mi, tay namatwan nga aginaldumi. Leubing, kaya ti papaya? Mayat lata, andi! Daytoy papaya, saan analoong maukisan, mabugwan ti danong, magbilnat to, gadgadem to, adang to na imas, mapaglaok ko. Magipaskwa ka man, apo. Agras sa kanitan lubong, ti ari mo nagtoy. Ket mangsagana kang arot, ket mangsagana kang arot. Ayat anay paguswan, ti ingka isagot ken kuana. Adot itlog biubing, kayat yo? Kayat milaunay tata! Itlog to'y masustansya nga itlog, maling ka maprito, mabali na malasado, mangket, pisa, ken salon at tay itlog na nakalaplapsak. Napanangata dito yung ubingan. Ninyo! Ayan man! Nanang, kitam tinapaskuhan mi ah. Ninyo, intayon! Agurag it, income lang ituloy. Silent night, holy night, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Naglamiis na boses mo, alaem ti longganisa. Agyaman, auntie! Nang tetlong ganisa ni Auntie Maria, nagparty namin, ibaboy na puno, anaimas, tiraman na, sigurado espesyal pagkainauhan na. Ichite mo't amyanan. Sa may bahay ang aming party, Merry Christmas, nawawalhati. Ang pag-ibig ang siyang taghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Anong sa nyo ito'y balatong anak ko? Good uncle! Nagito'y abalato, nainsagot na, uray na lumuunang taot puso na, bukas ko'y ananangis, panghenhara, mapanglalabalato, anyang laimas na. Thank you, ang babait ninyo, thank you. Dagito'y tinapaskuan mi. Lutwenta nga empanada. Wen, anak ko! Ititampay kasel ipan
paskwam ninyo. Naimbaga Pasko met, nanang.